Hürmetli tamaşaçılar, һеҙҙең хаттарығыҙ буйынса әҙерләнгән музыкаль ҡотлауҙар программаһын тәҡдим итәбеҙ. Һәм ҡотлау сәләмен тыңларға зәңгәр экрандар янына Мораҡ ауылында йәшәүсе Рәүф Таһир улы Исмәғиловты саҡырабыҙ. Ошо көндәрҙә беҙҙең иң ҡәҙерле кешебеҙ, тормош иптәшем, атайыбыҙ, кейәүбеҙ, еҙнәбеҙ, бажайыбыҙ Исмәғилов Рәүф Таһир улының тыуған көнө, юбилейы. Беҙ уға ҡоростай һаулыҡ, беҙгә терәк һәм кәрәк булып, бик оҙаҡ ғүмер итеүен теләйбеҙ. Аҡ бәхеттәр һиңә юлдаш булһын, күтәренке булһын күңелең. Һаулыҡ, бәхет, ҡыуаныста ғына гөрләп үтһен бөтә ғүмерең. Матур, яҡты теләктәр менән ҡатыны Рита, улдары Марс һәм Риф, Салауат ҡалаһынан абзыйы Рафаэль, еңгәһе Кәсирә, балдыҙы Лена, бажайы Рөстәм, уларҙың улдары Рафаэль һәм барлыҡ туғандары. Күзгеләргә түгел балаларға, ҡара үзе беҙне таныйсыңмы? Беҙнең йәшлек шулай ҡабатлана. Аңлайсыңмы? Шуны аңлайсыңмы? Аңлайсыңмы? Беҙнең ғүмерҙәренең җитте матур чағы, рәхәт чағы. Әле шулай бик күп йыллар бергә йәшиселәр булса иде тағы. Аңлайсыңмы? Беҙнең ғүмерҙәренең җитте матур чағы, рәхәт чағы. Әле шулай бик күп йыллар бергә йәшиселәр булса иде тағы. Без талардан түгел ябызны, мөхәббәттән генә ҡорған өсөн. Бу шатлыҡлар бүген беҙгә килде, икәү күргән, икәү түҙгән өсөн. Аңлайсыңмы? Беҙнең ғүмерҙәренең җитте матур чағы, рәхәт чағы. Әле шулай бик күп йыллар бергә йәшиселәр булса иде тағы. Аңлайсыңмы? Беҙнең ғүмерҙәренең җитте матур чағы, рәхәт чағы. Әле шулай бик күп йыллар бергә йәшиселәр булса иде тағы. Өр-яңадан ғашиқ булдым сиңа, тәҡдим ясыйм шуңа әзерҙәсин. Йәшлегебеҙ тәүге йылларҙан да миңа бүген күпкә ҡәҙерле син. Аңлайсыңмы? Беҙнең ғүмерҙәренең җитте матур чағы, рәхәт чағы. Әле шулай бик күп йыллар бергә йәшиселәр булса иде тағы. Аңлайсыңмы? Беҙнең ғүмерҙәренең җитте матур чағы, рәхәт чағы.